Cyn pen dim roedden ni'n cyrraedd. Ac yno'n wir yr oedd Ian yn disgwyl amdano ni. Helo Ian, sy'n mai? Da iawn, diolch. Wel nawr te, i chi am ddangos dipyn o'r dre i ni. Mewn â chi. O'r gore. Mewn ychydig funudau, roedd Ian wedyn harwennu i gyfeiriad y bont, a byddwch chi'n ei chroesi hi i fynd i mewn i'r dre. Dyna'r bont. Cannoedd o bobl yn croesi hwnna yn y bore. A dyna'r swyddfa'r sir. A'r castell nes ag ati. Does dim llawer o'r castell ar ôl heddiw. Maen nhw wedi codi tai ac adeiladau reit yn erbyn y waliau. A na'r cei. Mae dad yn cofio llongau yn dod lan o'r môr at y cei na, yn cario glo a choed a phethau, ond dwi ddim yn ei cofio nhw. Nôl â ni i'r car, a chydredeg ar cai y bu Ian yn sôn amdano. Dim llongau yno erbyn hyn. Troi i mewn i'r dre. Na'r sgwâr. Fe fydd y strydoedd yn llawnach na hyn ar ddydd Mercher a dydd Sadwrn, ar ddiwrnod marchnad. O, dyna neuadd y dre. Y Guildhall fyddwn ni'n ei alw. A dacw gof golofn y Cadfridog Not. Fyna oedd y farchnad yn arfer bod. Lot o fanciau a swyddfeydd yn y stryd yma. Eglwys Sant Pedr. Mae hwnna'n hen iawn. Mae pawb sy'n dod i Gaerfyrddin yn dod i weld yr hen dderwen. When Priory's oak shall tumble down, then will fall Carmarthen town. Beth arall oedd gan Ian i ddangos i ni? Wel, un o'r pethau pwysica yng Nghaerfyrddin. Y mart. Roedd tŷ Major Francis Jones y tŷ fewn i foliau'r castell. Fe wyddwn mai archifydd oedd y Major, hynny ydy dyn sydd yn chwilio allan hanes y gorffennol ac yn cadw hen lyfrau a phapurau diddorol. Yr union ddyn i sôn am hanes Caerfyrddin. Ond yn lle gwneud hyn yn ei gartre, roedd y Major am i ni fynd allan gydag e. Ac i ffwrdd â ni. I ble? Wel, i mawr syndod, i'r union le roedd Ian am i ar ddechrau'n taith. I'r man lle mae'r ffordd yn arwain dros y bont i mewn i Gaerfyrddin. Mae holl hanes Caerfyrddin, medda'r Major, yn troi o gwmpas y brincyn na sydd yn codi o'n blaen i fan hyn, ac ymlaen ag e ar hanes. Mae hi'n 7:15 yn y bore, a'r post yn cyrraedd swyddfa'r sir. Bob bore fel hyn fe ddaw cannoedd o lythyrau i swyddfa'r sir. O ble do nhw, ac i bwy ma nhw? Wel, maen nhw'n dod o bob rhan o'r wlad. Ac i bwy ma nhw? Wel, os bydd rhyw berson yn y sir eisiau codi tŷ newydd enghraifft, fe fydd yn ysgrifennu at y swyddog cynllunio, y planning officer, yn swyddfa'r sir. Ac os bydd ysgol rhywle yn y sir eisiau athro newydd neu ychwanegol lyfrau, yna llythyr i'r cyfarwyddwr addysg
yn swyddfa'r sir. Yma, yn swyddfa'r sir, y mae swyddfeydd at bob math o bethau sy'n ymwneud â'r sir, fel y gwelwch chi o'r llythyrau yma. A dyma rai o'r dynion sy'n gweithio yn y gwahanol adrannau. Ymhen eiliad fe fydden nhw'n dechrau ar y gwaith o weld beth sydd yn y llythyrau, cyn mynd â nhw i'w swyddfa arbennig eu hunan. Bron iawn allan ni ddweud fod y sir yn cael ei rhedeg o'r swyddfa sir, a clarc y sir yn ben ar y cyfan. Dyma'n wir y ganolfan weinyddol. Ond cyn bod atebion i'r llythyrau ma'n cael ei rhoi, fe fydd yn rhaid dod â llawer ohonyn nhw o flaen y cyngor sir, a'r cyngor sir fydd yn penderfynu beth sydd i'w wneud â nhw. A dyma ni mewn cyfarfod o'r cyngor sir, unwaith eto yn swyddfa'r sir. A hyniriaid a chynghorwyr sir o bob rhan o'r sir wedi dod at ei gilydd. Mae'r cyngor wrth i nawr yn penderfynu beth yw'r ateb i fod i rai o'r llythyrau ddaeth i mewn, ac wrth gwrs i lawer o faterion eraill pwysig. Fe fydd llawer o'r busnes yn cael ei basio ymlaen gan y cyngor i bwyllgorau eraill. Ond fe fydd y cyngor llawn gyda'i gadeirydd a chlarc y sir yn penderfynu problemau cyffredinol y sir. Mart Caerfyrddin, a loriau o bob man yn dod ag anifeiliaid o bob math. Ond yn benna, gwartheg sy'n cael ei gwerthu yma. Fe ddaw prynwyr i Fart Caerfyrddin o bob rhan o dde Cymru, o Loegr a hyd yn oed o Scotland. Rhwng pob dim y mae yna rhyw 2 filiwn o bunnoedd yn newid llaw yn y mart yma bob blwyddyn. Wel, dyna i chi syniad o bwysigrwydd Mart Caerfyrddin. Am 400 mlynedd, fe fu'r ysgol hon yn ganolfan addysg, a daeth bechgyn iddi o bell ac agos. Ysgol ramadeg y merched. Fe ddaw plant i'r ysgol hon o gryn bellter. Coleg y Drindod Caerfyrddin. Coleg i ferched ac i ddynion o bob rhan o'r wlad sydd am fod yn athrawon. Y coleg cyntaf o'i math yng Nghymru. Caiff y meddyg yma sôn wrthyn ni am ysbyty'r meddwl ac yna am yr ysbyty cyffredinol. Mae sawl ysbyty yn Rhef Caerfyrddin. Codwyd un ohonynt, sef ysbyty'r meddwl Dewi Sant, yn y dref i wasanaethu siroedd Pemro, Cheredigion a Cherfyrddin. Sefydlwyd yr ysbyty yng Nghaerfyrddin oherwydd mae dyna'r fan mwyaf hwylus a chanolog i'r tair sir. Yno fe ddaw tua 1000 o gleifion bob blwyddyn. I aros am rai wythnosau ar gyfer taledd, ac wedi derbyn archwiliad a thriniaeth, fe ant yn ôl i'w gwaith a'i cartrefi. Yn yr ysbyty newydd yn Glengwili, y mae canolfan y wasanaeth iechyd yn ne-orllewin Cymru. Pen cadlys y polis yng Nghaerfyrddin. Can weld ym heneiliad fel mae'r polis o fan hyn yn gyfrifol am gadw llygad ar y sir yn gyffredinol, ac yn wir am Sir Aberteifi hefyd. Debyg
We have received information of a serious road accident at Broad Oak Square and require the assistance of a motorcyclist and a patrol car with an accident crew. Over. To WH2, your message understood. WH to standby. Could you send a patrol driver, Sergeant PS 174 and PC 256 to a scene of a road accident at Broad Oak Square, Llandilo, please? Thank you very much. WH2 to WH2 now living at quarters on the A40 Carmarthen side of Llandilo. A dyna polis Caerfyrddin yn mynd allan i Llandilo i weld ynglyn â damwain a ddigwyddodd yno. Yng Nghaerfyrddin hefyd, am ei fod yn ganolfan mor bwysig, y mae'r brawdlys, yr sais, yn cael ei gynnal. Mae'r bobl hyn yn aros i weld y barnwr yn cyrraedd. O flaen y barnwr bydd y dynion yn sefyll i prawf. Dynion am wnaeth rhywbeth o'i le, ac addaliwyd mae'n debyg gan y polis. I mewn ar barnwr i neuadd y dre, lle cynhelir y llys. Daw loriau ar llaeth o bob rhan o'r sir i'r ffatri laeth fawr sydd yn y dre. Gwneud yn siŵr fod y llaeth yn ffres. Yna wedi'r llaeth cael ei bastereiddio, caiff ei arllwys, neu ei dywallt, i danciau ar y rheilffordd, a'i gario i Lundain. Na i fe anfonir y llaeth mewn tanceri llaeth ar hyd y ffordd i Gaerdydd a Chwm Rhondda yn Sir Forgannwg.